Bon tardi, mi nomber ta Aisha Leer, manera nan a bisa hoy mi ta un ex studiante di Sky, eigenlijk mi a cuminsa for yogatina kinanan ke men tur mi añanan di formacion mi a haña kinanan, anto pa mi ta un placer di bini bek pa contribui na loke ta trata e proyecto aki, manera boso sa un proyecto cuminsa cu Tio Frank, mas e no tey awor aki, nos ta sigui cu e legacy, nos ta sigui cu ya cu loke lo cuminsa, anto si ami por Pone un steentje bij ta mi ta haña hopi great. Mi ta bai duna siensianan sosial, anto mi achtergrond mi ta un kulturele antropoloog. Dus pa ami mi pasi ta siensia sosial, anto lo mi hasiel ku hopi amor anto ku hopi smak. Awe ta dia promé di desèmber, 31 aña pasá. Os nos Fundashon Skol Humanista a lanta serka Notario Sperwer ke men hopi kontentu ku ami di e dos hendenan di nos famia ku a lanta e skol por tei pa mi mira tur e hende yòngnan firma un akuerdo pa sigui ku e lucha di Tio Frank. Yama ku e no tei, pero ami tei, mi yu tambe tei, nos tur tei pa nos sigui ku e lucha bunita di pone nos pueblo Ya, ke men nos pueblo mi sa precies kon mi mester bisa e pueblo no krese bira un pueblo riba su pia, un pueblo orguyoso di su idioma, orguyoso di su mira riba mundu, chikitu pero grandi di vision. Ke men mi ta hopi kontentu. Ku tin un par di hende ku nos kuminsá kuné for yogatina mes ku ta aki ku sigui ku nos lucha bunita. Eigenlijk mi ke bisa lucha mas ke men nos promesa, promesa pa futuro nos ta bai kopla ku un idioma grandi, realmente grandi, no ku hulandes ta bai fo'i bista, pero nos ta bai den mundu ku nos mes vishon, maske ta fia Reino Hulandes, pero nos tin nos mes lugá, nos mes mira riba mundu, nos mes empeño pa duna mundu loke un pueblo chikitu por logra. Ke men, ya, jammer ku tio Frank no tei mas, pero masha danki na tur hende ku a yuda nos yega te awe.